so misery, it's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Remind me how it feels to hear your voice. Your lips are moving, I can hear a thing. Living life as if we had a choice. Everywhere, anytime, I would do anything for you. Anything for you. Yesterday, right away, melody stuck inside your head. I saw in every breath. Shake me, shake now. Shake me, shake. Watch you shake me, shake. මේ වාහනේ CS3 කියන වර්ගයේ වාහනයක්. මේ වාහනේ මම අරගෙන ඉවරලා මට හිතුණා මේක එවොලුෂන් කරන්න ඕනේ කියලා. ඊට පස්සේ මම ජපාන් වලින් එවොලුෂන් කිට් එකක් ඕඩර් කරලා ගෙන්නගෙන ඒක කරන්න පටන් ගත්තා. නමුත් මම ඒක ඕඩර් කරනකොට මම විශේෂ දෙයක් කරන්න ඕනේ කියලා හිතලා ජපානයෙන් මොඩිෆයිඩ් කරපු කාර් එකක් තමයි ගෙන්න ගත්තේ. ගෙන්නගෙන තමයි ඒක පටන් ගත්තේ. මේක Evolution 9 GT version එකේ කාර් එකක්. මේක නිෂ්පාදිත වර්ෂය 2005. අපි ඊළඟට කතා කරමු එන්ජින් එක ගැන. මම ඒක විස්තර කරන්න. එන්ජින් එක මයිවෙක් එන්ජින් එකක්. Evo 9 එකට එන
මම ලංකාවේ කිසිම මොඩිෆිකේෂන් එකක් මේකේ කරලා නැහැ. මේ එන්ජින් එකේ මොඩිෆිකේෂන් එක ඔක්කොම කරලා තියෙන්නේ HKS කම්පැනි එකේ. මේකට එන්ජින් එකේ පිස්ටන් තමයි රොඩ් තමයි crankshaft තමයි crank wheels දුවන්නේ HKS. ඊට අමතරව ටර්බෝ එක දුවනවා මේකේ HKS Gen 2 ටර්බෝ එකක් දුවනවා. එතකොට තව after market injector nozzles දුවනවා. ඊට අමතරව HKS boost controller එකක් දුවනවා. HKS mushroom air filter එකක් දුවනවා. after market radiator එකක් දුවනවා. intercooler piping after market දුවනවා. engine එක ඇතුලේ කරලා තියෙන modification ටික ඒ ටික තමයි. ඊට අමතරව ඔගුර clutch එකක් දුවනවා. එතකොට මම interior ගැන ඔයගොල්ලන්ට කියලා දෙන්න කියන්නම්. මේකේ දුවනවා නාඩි steering wheel එකක් තියෙනවා. ඊට අමතරව DEFI gauge set එකක් තියෙනවා. ඒකේ තියෙනවා oil pressure, oil temperature, boost gauge එක. තව මේකේ පාවිච්චි වෙනවා HKS Cam Pro කියලා system dash system එකක් පාවිච්චි වෙනවා. ඒකෙන් පෙන්නනවා speed එක පෙන්නනවා, injectors පෙන්නනවා, water temperature පෙන්නනවා, rev පෙන්නනවා, battery voltage පෙන්නනවා, intake temperature පෙන්නනවා. ඊට අමතරව HKS boost controller එකක් දුවනවා. තව තියෙනවා turbo timer එකක් තියෙනවා. මේ කාර් එක දුවන්නේ HK ECU එක දුවන්නේ HKS V Pro කියලා ECU එකක්. ඒක නම් ඔයගොල්ලන්ට පොඩ්ඩක් පෙන්නන්න අමාරුයි. මේක ඇතුලේ මවුන්ට් කරලා තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ මේ කාර් එකේ අවශ්‍ය සියලුම දේවල් වැඩ කරනවා. ACD එකේ ඉඳලා හැම දෙයක්ම ඔක්කොම හදලා තියෙන්නේ. 4-wheel drive කාර් එකක්. ඒ ටික තමයි ඇතුළ ගැන කියන්න තියෙන්නේ. අනිත් ඔක්කොම ස්ටෑන්ඩඩ් ඒවා තියෙන්නේ ඇතුළේ. ඩ්‍රයිවිං සීට් එක විතරයි ආෆ්ටර් මාකට් ඩ්‍රයිවිං සීට් එකක් දාලා තියෙනවා. බකට් ෆුල් බකට් සීට් එකක්. මේක තමයි ACD ස්විච් එක. මේ ACD එකෙන් තමයි අපි මාරු කරන්නේ tarmac, gravel, snow කියන එක. දැන් snow, දැන් tarmac. මේක Evo 9 එක දුවන්නේ Brembo brakes. ඊට අමතරව දාලා තියෙනවා after market rotors දාලා තියෙනවා. SSR2 කියන 3 කියන wheel එක තමයි මේක දුවන්නේ. Potenza RE71R කියන Stemisic tire එක තමයි පාවිච්චි කරන්නේ දැන් මම. after market bumper එකක් use කරලා තියෙනවා. toe hook එකක් පාවිච්චි කරනවා. side skirt උනුත් original එක අයින් කරලා after market එකක් දාලා තියෙනවා. ඊට අමතරව carbon fiber rear diffuser එකක් පාවිච්චි කරනවා. silencer එක පාවිච්චි කරනවා. ඒකත් HKS. rear wing එක vortex wing එකක් පාවිච්චි කරනවා carbon fiber.
Remember me now, typing out email. I can hear your whispers in my mind. I've become what you cannot embrace. Remember me, be my lullaby. Be my lullaby. Remember me now, typing out email. I can hear your whispers in my mind. I've become what you cannot embrace. Our memory will be my lullaby, my lullaby. Anytime,